Is ní lárum with fi riamh mar bhíonn sé le fág an féin mar bhíonn sé they gave and check we don't speak. Dígwit is mis Clisare is blagador mé agus táig éisteach le Féach Anois a Stóirín le Grace Willis agus Cairde. Bígí linn ag Gradaim NÓS. Oh, it's even on me. Oh wow. Oh, it's Aroni Iontucky. Wow, tá méid talún na na Colleen sin. Tá Aaron seo go hálan. Agus is Míle McGreary. Bhí mé go bud cláiste legan ar feadh tamlín agus ní dtuigeann sibh like cé covéads obair a dul isteach na físeán seo. Breithne sé go hálan agus tá méid obair dul isteach. Beidir sa cóir, yeah, is even nuair tá meach sé ar an mus is even ag éiste le ceol, so ceapan go mé ag éiste le sin ar an mus. Tá buchail sin iontuach ag rapáil. Is si me si fag na hí have fatí san fi bring ID aga arm go ditig mé is nach mer gar mar reach queen. Dowsa le Amhrán sin, well, yeah, mar seo ceapan, just like a groove-all kind of dowsa mar seo. Yeah, well, Janan compráid ceapan le Ed Sheeran, mar Janan Ed Sheeran rapáil agus canna sa Amhrán, so yeah, ceapan go sé cosú le Ed Sheeran leis na gitar agus na rapáil. Is má lom an bhealach tá siad kinda ceol tradiisiún agus like rapáil le cur le chéile. Stíl le mé. Bígí linn ag Gradaim NÓS.